El tema de hoy es la democracia en la UNAM. Proceso de auscultación para la designación de autoridades universitarias, principios democráticos. La relación entre la imposición y la inconformidad en cuanto a los criterios de la democracia. Los principios democráticos, ¿cuáles son? La participación, la organización social, solidaridad, respeto a la diversidad, igualdad, equidad, entre muchos más. La UNAM enseña principios democráticos, pero no los aplica. No permite influencia de sectores de poder externo. La elección a partir de la Junta de Gobierno podría estar relacionada o contaminada por las influencias externas, lo cual no solo nos da como resultado que la UNAM no es democrática, sino tampoco autónoma. La UNAM se hace llamar autónoma, puesto que su capacidad para gobernarse a sí misma implica elegir a sus autoridades, determinar las formas de gobierno, de organización y de toma de decisiones, así como para darse la legislación que se requiere. ¿Por qué dejamos que suceda esto? Hay que entender por qué pasa esto en nuestra casa de estudios. La UNAM no es democrática, iniciando por el proceso de las elecciones del nuevo rector, el cual es elegido por 15 personas autonombradas selectas para llevar a cabo esta decisión, nombrando esto como democracia. Lo que no es cuestionable es que la universidad es profundamente antidemocrática. La Junta de Gobierno elige al rector, que a su vez preside el Consejo Universitario, donde tiene derecho a veto. Aunque todos digan que sí, él tiene la última palabra. En los consejos solo pueden entrar quienes son regulares académicamente, y en el caso de los docentes, solo aquellos que son titulares, excluyendo a la gran mayoría de la planta docente. Como sabemos, las opiniones de estudiantes, profesores y trabajadores que integran a la misma UNAM no son tomadas en cuenta, ni mucho menos se consideran influencia. Si la universidad mantiene el carácter crítico, no es gracias a sus autoridades, es a pesar de ellas. Dentro de los antecedentes, la idea de la autonomía flotaba desde el siglo XIX, cuando la educación liberal era una reacción a las imposiciones monárquicas y un ensayo del México independiente. No existe democracia, todo está en una estructura de gobierno medieval, con una junta de gobierno que pone el rector. Estas son palabras que dijo la profesora de la Facultad de Economía e investigadora del Centro de Análisis de Coyuntura Económica, Política y Social. Incluso la propia institución sufrió transformaciones al interior. Uno de los elementos para que se instalara el neoliberalismo en la UNAM fue la diferenciación salarial entre los académicos. La autonomía sí es una parte muy importante de la vida universitaria. La UNAM tiene el principio de autonomía universitaria y busca preservar la libertad académica e independiente de la institución frente a influencias externas. Esto incluye el poder político, pero esto implica que debemos seguir luchando para alcanzar nuestra democracia.